Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ rabu muslimin tor muslimat, tor jhughân para pamèyarsa sadhâjâna, moghâ-moghâ èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dhâlem kasempadhân ka'dinto ngèrèng bâdhân kaulâ sadhâjâ mabânnya' ngatorraghi pojhi sokkor alhamdulillah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon bânnya' aparèng kanè'madhân dâ' ka bâdhân kaulâ sadhâjâ, saè sè aropa kasèhadhân, kasempadhân tor kakowadhân, saèngghâ bâdhân kaulâ sadhâjâ bisa tapangghi salèra, bisa lèngghi areng-sareng è tempat sè molja ka'dinto, è Musholla Nurul Yatimah, mènangka pangajiyân rutin sabbhân-sabbhân malem Sennèn. Alèngghi dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Moghâ-moghâ lèngghina bâdhân kaulâ sadhâjâ kèngènga ridha tor kasaèyan è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salamullah samoga tetteppa kaatora dâ' Ghustè bâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu ajunan sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nerrossaghi pangajiyân ghi' ka'dinto tafsir dâpa' otabâ tandhuk dâ' ka sorat Ali Imran ayat kapèng 109. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa ilallahi turja'ul umur." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walillahi," bân coma kaangghuy Allah. Artèèpon, kaagunganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma ponapa fis samawati sè bâdâ neng è langngè', pan-saponapan langngè'. Karna langngè' ka'dinto atingkat-tingkat, langngè' kapèng sèttong, duwâ', sampè' pètto'. Maka sadhâjâ pan-ponapan sè bâdâ è langngè' ka'dinto ghâdhuwânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri sè nyèpta, sè ngator bân saterrossèpon, sadhâjâ makhluk sè bâdâ neng è langngè' ka'dinto kaagunganèpon Allah, urusan Allah sè ngator sadhâjâ makhluk sè bâdâ neng è langngè'. Ponapa ghi' tamaso' mano', malaèkat, jhughân pan-ponapan bisaos, arè, bulân, bân planet-planet sè laèn, ka'dinto Allah sè abâdhi bân kaagunganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma, bân jhughân bhârâng, fil ardi, sè bâdâ neng è bhumè. Manabi lafat as-samawat ka'dinto ngangghuy kalimat jama', jama' muannas salim, tapè kalimat fil ard ka'dinto mufrad, mufrad nèka tunggal. Kalimatnya tunggal. Padahal bhumè ka'dinto jhughân alapis-lapis ka bâbâ. Aponapa ngangghuy kalimat mufrad tunggal? Karna sanajjân bhumè ka'dinto alapis-lapis ka bâbâ, ka'dinto tapè asambhung. Artèna asambhung ghi' tana pertama, terros kedua aèng, bân samacemmèpon nèka asambhung, sehingga kalimatnya tunggal. Intina ponapa? Bahwa ponapa bisaos sè bâdâ neng è langngè' tor sè bâdâ neng è bhumè, ka'dinto Allah sè nyèpta bân kaagunganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè bâdâ neng è bhumè? Ghi' binatang, kèbân-kèbân sè bâdâ neng è bhumè, saè sè bâdâ neng attas bhumè otabâ sè bâdâ neng bhumè, ka'dinto Allah sadhâjâ sè nyèpta, bân Allah jhughân sè ngator sadhâjâna. La ayat ka'dinto para jamaah, "Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard," èghâbây dhâsar sabâgiyân ulama. Salaènna Imam Syafi'i, ka'dinto adhâsarraghi sadhâjâ tong-sèttong ka'dinto haram, ta' kèngèng, karna ghâdhuwânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kajhâbhâna bâdâ ayat otabâ dalil saè dhâri ayat Al-Qur'an otabâ dhâri hadis sè ngèngèngaghi bhârâng ka'dinto. Dhâddhi sadhâjâna haram asallèpon, kajhâbhâna dhâggi' bâdâ katerrangan sè ngèngèngaghi. Conto, misalla, ka'dinto dhâ'ârân otabâ napa, pon-ponapan sè tembu dhâri bhumè, nèka haram asallèpon. Namong bâdâ hadis otabâ katerrangan sè laèn sè ngèngèngaghi, maka pas dhâddhi kèngèng. Kèngèng. Nèka ulama sè laèn, salaèn Imam Syafi'i, sadhâjâna kagunganèpon Allah, ta' kèngèng èdhâ'âr, ta' kèngèng èkala', kajhâbhâna bâdâ ayat otabâ hadis otabâ ijma ulama sè bisa ngèngèngaghi bhârâng ka'dissa'. Maka buru dhâddhi halal. Nèka, "Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Sadhâjâna kaagunganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ ayat ka'dinto ètotop, "Wa ilallahi turja'ul umur." Wa ilallahi, bân coma dâ' ka Allah, turja'u, bhâkal abâli, al-umuru, ponapa, bânnya'-bânnya' kalakowan, bânnya'-bânnya' napa? Ghi parènta. Sadhâjâ bhâkal abâli dâ' ka Allah, sadhâjâ urusan. Kaodi'ânna manossa, kaodi'ânna makhluk sè bâdâ neng è attas bhumè. Ghi, saè manossa, jin, bân samacemmèpon. Nèka bhâkal èpabâli ka Allah. Saka'dinto jhughân sadhâjâ makhluk sè bâdâ neng è langngè' bhâkal èpabâli sadhâjâ urusanèpon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèèpon urusanèpon ponapa? Sè partama masalah rezeki. Ka'dinto ètangghung sareng Allah, manossa wajib ikhtiar. Ma' antara manossa, jhâ' kèbân ka'dinto ghi' ikhtiar. Mano', misalèpon, dâri lèbunna mangkat, dâri napa, dâri jhâ' sènga bengkona otabâ napa, sarangèpon mangkat ghu-lagghu. Nyarè dhâ'ârân, nyarè kasap. Abâli lem-malem, ampon dâlem kabâdâ'ân kennyang. Nèka mano', ikhtiar. Napa polè manossa? Sadhâjâna ètangghung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè manossa ka'dinto wajib ikhtiar. Abâ' ka'dinto, panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ, misalla terro adhâ'âr, kan ikhtiar ghâllu. Èka parèngè orèng, tapè nasè' manabi ta' èompa', pangampora ta' èompa', ta' èpamaso' ka lèsanna, ta' bisa. Nèka nyamana ikhtiar. Maka, dâlem kaodi'ân ka'dinto ponapa para rabu, bâdâ nyamana jhughân ikhtiar. Saamponna ikhtiar, bâdâ nyamana tawakkal ka Allah. Pas jhughân ponapa? Ta' ollè su'udzan, jhubâ' sangka ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ikhtiar, du'a, èsarengngè du'a, ikhtiar, du'a, tawakkal ka Allah, bân napa? Pas ta' ollè jhubâ' sangka ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' nèka ikhtiar, wajib ikhtiar. Nyarè kasap, misalnya pon nyarè kasap. Nèka adu'a. Moghâ-moghâ èparèngana lancar kasap, ngaollè kasap, ponapa sè èsoprè, sè èkakar èsarè. Saamponna ka'dinto ponapa? Tawakkal ka Allah. Karna sadhâjâna ampon èator sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè penting abâ' ka'dinto ikhtiar. Ta' ollè jhubâ' sangka. Conto abâ' nèka nyarè kasap, bungko' masatèya. Misalla èngghi, misalla sè bânnè bulanan ghâjina, misalla ponapa sè andi' caktor, alako sabbhân arè, misalèpon, nèka ollè otabâ dhâghâng sabbhân arè, nèka kan ikhtiar. Saamponna ka'dinto tawakkal. Tantona kalabân du'a jhughân. Pas ta' ollè jhubâ' ka Allah, bungko' ma' arè rèya ollè sarèya pèra'. Nah, nèka nyamana jhubâ' sangka ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sokkorè. Sokkorè. Bâdâ kadhâddhiyân sè ta' masenneng ka abâ', misalèpon, "Buh, ma' engko' sè ècapo' musibah, ma' ta' orèng laèn." Yâ, anèka nyamana ta' asokkor ka Allah, jhubâ' sangka ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ghellâ' aropa musibah, misalnya aropa musibah teguran. Otabâ ma' tadâ' dhusa-dhusa abâ', otabâ parèngèddhân bân samacemmèpon, sè pentèng abâ' ka'dinto ponapa ampon ikhtiar, èparèngè songkan, ikhtiar obat, ta' dhuli bârâs, èngghi ta' ollè jhubâ' sangka ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin kalabân panyakèt ka'dinto abâ' enga' ka Allah. Otabâ Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto angorangana dhusa-dhusa sè bâdâ manossa sè songkan ka'dissa'. Otabâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana tempat sè tèngghi pagghi' neng sowarghâ. Tapè amal ka'dinto ta' cokop. Nah, saèngghâ ècoba kalabân ponapa? Kalabân musibah. Kasabbhârân sè nantowaghi, saèngghâ dâpa' dâ' ka dârâjhât sè èsadhiyâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saterrossèpon, "Wa ilallahi turja'ul umur", sadhâjâna ka'dinto bhâkal abâli ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, artèèpon pagghi' dimèntaè pertanggungjawaban. Napa? Èparèksanè sareng Allah. Ponapa saos? Kalakowanna bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan pastè, tor pastè, nèka napa? Èparèksanè. Bâdâ mizan nyamana tèmbhângan. Manabi kalakowan jhubâ' pas abâ' ka'dinto ta' asapora, ta' èsapora sareng Allah, karna abâ' ta' endâ' asapora, otabâ sala ka orèng, nyakè'è orèng bân samacemmèpon, pas ta' asapora misalnya ka orèng sè èsakè'è, èngghi tèmbhânganna dhâri kajhubâ'ânna berrâ', ètuntut bân orèng, ètuntut mon bâdâ ponapa kabhâghusânna èkala'. Anèka ca'èpon sè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èkoca' orèng sè bangkrut. Orèng bangkrut. "Atadruna manil muflis?" Tao bâ'na jârèya sapa sè èkoca' orèng sè bangkrut? Ca'èpon sè para sahabat, "Ponapa orèng sè bangkrut, ya Rasulullah?" "Orèng la dirhama wa la mata'." Ta' andi' dhunnya. Nèka orèng sè bangkrut, ya Rasulullah. Bânnè. Ca'èpon sè Rasulullah, bânnè jârèya orèng sè bangkrut. Orèng sè bangkrut rèya pagghi' neng è akhèrat dâteng kalabân ghânjhârânna bhâjângnga, dâteng kalabân ghânjhârânna powasana, dâteng kalabân ibadah-ibadah kabhâghusân sè laèn. Tapè salaènna jârèya, orèng jârèya nyakè'è orèng laèn kalabân tèngka polana, kalabân cacana, bân samacemma. Saè tolèsanna jhâman mangkèn, misalèpon, nèka, maka orèng ghellâ' pas ta' asapora neng è dhunnya, saèngghâ ponapa kabhâghusânna orèng sè nyakè'è ka'dinto èkala' sareng orèng sè èsakè'è. Tadâ' sakalè orèng nuntut kabbhi, orèng nuntut. Ya Allah, orèng ka'dinto neng è dhunnya lambâ' nyakè'è bhâdhân kaulâ, lambâ' afitna bhâdhân kaulâ, bân samacemmèpon, ngèco' bhârâng bhâdhân kaulâ. Maka sadhâjâna nèka ponapa? Pas kabhâghusânna orèng ghellâ' èkala', manabi ampon tadâ' kabhâghusânna, kajhubâ'ânna orèng sè èsalaè, sè èdhâlèmè, sè èsakè'è nèka bhâkal èbâghi. Èbâghi. Èngghi bangkrut. Sè la kabhâghusânna tadâ', kajhubâ'ân tettep ètambâi. Kajhubâ'ânna orèng sè ghellâ', sè èsakè'è èbâghi ka orèng sè nyakè'è. Èngghi nèka bangkrut. Nèka nyamana turja'ul umur, sadhâjâna bhâkal ètèmbhâng abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètèmbhâng. Ponapa lebbi bânnya' kasaèyanna, ponapa lebbi bânnya', naudzubillah, kajhubâ'ânna. Sadhâjâna, saèngghâ dâlem sèttong ayat, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, sadhâjâna, sadhâjâna nè'mat sè èparèngè omor, èparèngè nè'mat omor sareng Allah bhâkal èparèksanè. Èparèngè dhunnya sareng Allah bhâkal èparèksanè. Èparèngè bâkto sempat sareng Allah ta' èghuna'aghi, èparèksanè. Ta' èghuna'aghi kaangghuy kasaèyan, saè ibadah otabâ kasaèyan kaangghuy dhunnya otabâ kasaèyan kaangghuy akhèrat. Dhâbuna Allah, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Tsumma, maka pas, maka karè-karè, maka pas. Latus'alunna, ongghu-ongghu bhâkal ètanya'aghi. Pakè ella taukid, non taukid. Jhâ' orèng sè mondhuk nèka pastè, yakin bhâkal ètanya'aghi. Latus'alunna yauma idzin, neng è arè jârèya, ghi' ka'dinto arè kiamat, 'anin na'im, sadhâjâ nè'mat. Maka, dhân kaulâ pernah mator, ponapa kèra-kèra sè bhâkal èjâwâbbhâghiyâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? È nalèkana ètanya'aghi, "Bâdâ maca rèya?" Bâdâ pon jâwâbânna, "Alhamdulillah." Tako' jâwâbânna dhâggi'ân tadâ' otabâ jâwâbânna sala. Misalnya mata abhâjâng, arapa bâ'na mata abhâjâng? Kan ètanya'aghi. Jawabanna ponapa? Lesso, ta' bisa. Kalau ta' onèng, coma mangkèn pon, bu, ajhâr agama bhâi bisa. Para rabu jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto ayat sè kapèng 109. Saterrossèpon, "Kuntum khaira ummatin," neng ayat 110, "ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasiqun." Kuntum, bâ'na kabbhi. Bâdâ bâ'na kabbhi, orèng-orèng Islam. Khaira ummatin, arèya palèng bhâghussa ommat. Dhâddhi, èalem sareng Allah. Ommat Islam ka'dinto aropa'aghi palèng bhâghussa ommat. Ètèmbhâng ommat-ommat nabi-nabi sabellunna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka bân nas. Otabâ napa? Bâdâ ayat Al-Qur'an bahwa orèng Islam ka'dinto aropa'aghi khaira ummatin. Ukhrijat, sè èlahèrraghi, sè èpakalowar, èlahèrraghi linnasi kaangghuy manossa. Dhâddhi, orèng Islam palèng bhâghussa orèng ètèmbhâng orèng-orèng sabellunna orèng Islam. Ommaddhâ Kanjeng Nabi ka'dinto palèng bhâghussa ommat sè ètèmbhâng ommat-ommat sè sabellunna Kanjeng Nabi. Maka bâgi ka'dinto bhâkal ètèmbhâng adâ'. Ètèmbhâng adâ'. Sè maso' sowarghâ, ghi maso' sowarghâ adâ'. Naudzubillah. Sè maso' naraka, ghi maso' naraka adâ'. Naudzubillah. Karena ètèmbhâng adâ' ommaddhâ Kanjeng Nabi. Samasa lahèr di budi. Artèpon, sabellunna Kanjeng Nabi bânnya' nabi-nabi sè laèn. Nah, nèka pagghun paghi' èpakaadâ' dhâri keistimewaanèpon kalebbiyanna ommaddhâ Kanjeng Nabi, asabâb Allah Subhanahu wa Ta'ala ngormat ka Kanjeng Nabi. Artèpon mamolja ka Kanjeng Nabi, sampè' ommaddhâ jhughân molja. Namong, ommaddhâ Kanjeng Nabi ka'dinto bisa molja, bisa èkoca' khaira ummatin. Sè palèng bhâghussa ommat bâdâ saratdhâ. Ta' laju sadhâjâna bhâghus ommaddhâ Kanjeng Nabi nèka èkoca' khaira ummah, bâdâ saratdhâ. Orèng pènter asakola nèka kan, mon terro pènter kan napa, dhâddhi ranking misalnya. Nanti bâdâ saratdhâ, pènter. Ujâna bhâghus. Nah, kadhi ka'dinto jhughân ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa dhâddhi kuntum khaira ummatin, khaira ummah, saratdhâ ponapa? Sè partama, ta'muruna bil ma'ruf. Karena bâ'na rèya, ca'èpon Allah, ta'muruna, nyoro, bil ma'rufi, kalabân kasaèyan. Bâ'na èkoca' ommat sè bhâghus karena bâ'na nyoro ka kasaèyan, ka bhârâng-bhârâng sè hak. Anèka ommat, dhâddhi nyoro makon ngajhâk orèng ka kasaèyan, tantona kalabân cara sè teppa', ta' nyakè'è orèng, ta' bung-singgungan ko sè nyakè'è atèna dhâggi'ân. Anèka nyamana nyoro kalabân ma'ruf. Tetapi, abâ' ka'dinto nyoro ka orèng laèn ka'dinto tantona aberri' conto. Aberri' conto. Manabi wajib, bâ'na abhâjâng, nyoro abhâjâng. Ah, bâ' pas ta' abhâjâng, nèka kan parkara wajib, aberri' conto. Ah, namong manabi parkara sonnat, ya torè sakowadhâ. Karena kabhâghusân ka'dinto kodhu èsebbhâr. Conto, misalnya, bâdâ orèng nyoro apowasa malolo, abâ' dhibi'na ta' apowasa. Abâ' dhibi'na ta' sonnat, sonnat. Nèka ta' masalah. Nèka ta' masalah, karena kasaèyan, kasaèyan sè kalakowanna sonnat. Tetapi lebbi saè lakar ècontowaghi, ma' ollè ètoro'. Ro asadhâka misalnya. Abâ' nèka karena parkara sonnat ta' asadhâka. Èngghi tantona, ca'na akal ta' kèra ètoro', ca'na akal. Tapi tetep napa? Tetep kodhu nyoro ka parkara sonnat kasaèyan. Abâ' tetep ta' asadhâka, èngghi ta' masalah. Cuman, napa lebbi saè ècontowè. Ècontowè. Soro sabbhâr, misalnya. Pas abâ' ngamok-ngamok, ngghi ta' bisa, ta' kèra ètoro' bân orèng. Maka ponapa orèng nyoro ka'dinto kodhu alako dhimèn, langkong-langkong kawâjibhân. Ka pottra, misalnya, ka pottrana, misalnya, makon abhâjâng. Tapè ghellâ' ta' abhâjâng, ta' kèra ètoro'. Soro ajamaah pottrana, misalnya, ka masjid. Eppa'na ta' ajamaah, ta' kèra ètoro'. Soro ngajhi. Karena tako' mungkin noro', karena tako', bânnè karena hormat. Bânnè karena taat ka orèng seppona, napa? Ta' nyontowè sè saè. Dhâddhi manabi bâdâ ana' ka'dinto, pangapora, pottra ka'dinto alabân ka orèng towana, anapa sabâbbhâ ghâllu? Nèka anapa sabâbbhâ? Bânnè laju pas kabbhi ana' sè sala, enten. Sabâbbhâ anapa? Sè partama, ngghi, napa? Ta'muruna bil ma'ruf. Sè nomer duwâ', wa tanhauna 'anil munkar. Tanhauna bân nyegghâ bâ'na kabbhi 'anil munkari, dhâri kalakowan mungkar. Ghellâ' nyoro ka kasaèyan, mangkèn nyegghâ dhâri kajhubâ'ân ka orèng laèn. Misallaghi, sesuai kalabân kamampowanèpon. Kalabân kamampowanèpon. Kalabân lèsan èngghi, kalabân tindakan èngghi atorè. Otabâ kalabân du'aaghi, nèka pon palèng di-budina carana. Sè partama, "Falyughayyir biyadihi," kalabân lèsanna. Lèsan. Kalabân astana, tanangnga. Tanang ka'dinto èghâmbhârrâghi orèng-orèng sè andi' kakobâsaan. Èatorè. Terros kalabân lèsanna. Orèng-orèng sè bisa aparèng nasèhat kalabân lèsanna. Pasèra saos? Orèng seppo ka pottrana, majhâdhi' ka ponakanna, bisa aparèng kalabân lèsanna. Ta' bisa ka orèng laèn, misal lamon abâ' nèka nyorowa sengka, nyoro orèng laèn. Ta' bisa, ta' bisa, terakhir du'aaghi. Moghâ-moghâ orèng ghellâ' sè alako kajhubâ'ân atobhât èparèngana hidayah, pètodhu sareng Allah. Nèka pon palèng di-budina. Du'aaghi. Dhâddhi, tugassa pasèra saos, bânnè pèra' tugassa para kèyaè, para ulama, para ustad, pasèra bisa sè ngolatè kamongkaran, ghi' obâ. Obâ kalabân cara ghi' sè tantona ta' nyakè'è pateppa'. Nah, nèka. "Wa tu'minuna billahi," wa tu'minuna bân iman kabbhi pasèra ommat ghellâ' billahi kalabân Allah, otabâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sarat sè jelas. Sarat iman ka Allah mon terro dhâddhiyâ ommat sè palèng bhâghus. Lastarè iman ka Allah ka'dinto ponapa? Nèka ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wa tu'minuna, karna anapa ma' èsabâ' di-budi ka'dinto wa tu'minuna billahi? Karna orèng ka'dinto kodhu nyoro karna ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhâsarraghi iman. Ikhlas. Bânnè nyoro ghellâ' kabhâghusân karna orèng ghellâ' luman, misalla. Ta' ampo rè'-berri', misalla. Enten. Mon sè ta' luman, sè ta' ampo rè'-berri', orèng ghellâ' alako dhusa, èdina. La dina la orèng cerrè' rowa, misalla. Enten. Dhâddhi syaratnya tu'minuna billah, ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhâsarraghi iman. "Walau amana ahlul kitabi," bân jhâ' sènga' iman ahlul kitabi, pasèra ahlul kitab, Nasrani bân Yahudi, "lakana khairan lahum," lakana pastè bâdâ ahlul kitab ka'dinto, khairan ka'dinto lebbi bhâghus, lahum kaangghuy orèng bânnya'. Jhâ' sènga' iman, iman ka pasèra? Ka Kanjeng Nabi. Iman, parcajâ ka Kanjeng Nabi, maso' Islam ka Kanjeng Nabi nèka ahlul kitab, orèng-orèng Yahudi, orèng-orèng Nasrani, sè nabi-nabina èparèngè kètab, Nabi Isa, Nabi, kèra Nabi Daud, Nabi Musa. Nèka èparèngè kètab. Nèka nyamana ahlul kitab. Jhâ' sènga' ahlul kitab ka'dinto è jhâmanna Kanjeng Nabi bânnya' orèng-orèng Yahudi, orèng-orèng Nasrani. Jhâ' sènga' iman ka Kanjeng Nabi, lakana khairan lahum, pastè lebbi bhâghus. Minhumul mu'minuna, minhum dhâri sabâgiyân bânnya' orèng ahlul kitab, ka'dinto al-mu'minuna iman. Bâdâ jhughân sè iman, parcajâ. Saamponna Kanjeng Nabi kaotos ka alam dhunnya, orèng-orèng Yahudi, orèng-orèng Nasrani nèka bânnya' bâdâ jhughân sè iman ka Kanjeng Nabi. Wa aksaruhum al-fasiqun. Wa aksaruhumul fasiqun, wa aksaruhum bân dhinèng palèng bânnya'na orèng jârèya napa? Al-fasiqun, arèya fasik, ta' iman ka Kanjeng Nabi. Abânnya'an sè ta' iman. Sè iman jhughân bânnya', tapè sè ta' iman lebbi bânnya' ka Kanjeng Nabi, ahlul kitab. Padahal ampon kennal ka Kanjeng Nabi lèbât kètab-kètabbhèpon sè ampon èjellassaghi sareng para nabina, bahwa neng è sèttong sa'at akhèr zaman bhâkal toron sèttong nabi, kaotos Kanjeng Nabi, ciri-cirina tatengngerra ka'dinto bân samacemmèpon. Nèka napa? Kodhu iman. Tapè bânnya'an dhâri orèng-orèng ka'dinto ta' iman. Ta' iman ka Kanjeng Nabi. Orèng Islam kadhi ponapa kalakowanna? Ca'na iman ka Kanjeng Nabi, tapè ta' noro' lalampanèpon Kanjeng Nabi, amaksiat ka Kanjeng Nabi. Anèka nyamana pèra' iman, ghi' napana? Lèsanna sè iman, kalakowanna ta' iman dâ' ka Kanjeng Nabi. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Saka'dinto sè bisa èpadâpa' neng è malem ka'dinto. Moghâ-moghâ manfaatda, langkong-langkong dâ' ka bhâdhân kaulâ dhibi' bân dâ' ka ajunan sadhâjâ, tettep èparèngè istiqomah sareng Allah dâlem kasaèan. Saèngghâ ponapa? Dhâddhi ommat sè palèng bhâghus sè bâdâ neng è ommaddhâ Kanjeng Nabi ka'dinto. Kol jhughân nyo'on sapora manabi bâdâ hal-hal sè korang sondhuk. Saè pamator bân salè'èpon, dhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Saka'dinto, ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.